Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Dduw am gyfle arall I ddod I Gaerdyfron ac i ni gofyn am dy bresenoldeb a trigaredd I ddod i'n plith a bydde di'n tywallt ysbryd arnom. Tyrd felly ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 150. Fy Iesu yw fy niw, fy mrawd am prynwr yw, ffyddlonaf gwir. Arwain fenaid wnaeth o'r gwledydd tywyll caeth, I wlad o fel a llaeth paradwys bir. 150 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd aliniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau'r mis sef Gorffennaf 19, bedwaredd ar 15 o Orffennaf. Fydd hoedfa nesaf pnawn syl am hanner awr 3. Wrth ni gymryd y casgliad gyn ni gael ni tra'r ein heistedd emyn rhif 502, 502.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, 15fed benod, penod 15 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Matthew penod 15 a'r adnod gyntaf. Yn yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid, yr rhai oedd o Jerusalem, a ddeithant at yr Iesu gan ddywedyd, paham y mae dy ddisgyblion di yn troseddu traddodiad yr hynafiaid, canis nid ydynt yn golchi ei dwylo pan fwy taont fara. Ac fe atebodd ac ddywedod wrthynt, a phaham yr ydych chwi yn troseddu gorchymyn Duw trwy eich traddodiad chwi. Canis Duw archmynodd gan ddywedyd anrhydeddod y dad ath fam, ar hwn a felltithio dad neu fam lladder ef yn farw. Eithir yr ydych chwi yn dywedyd, pwy bynnag a ddywed wrth ei dad neu ei fam, rhodd yw pa beth bynnag y ceit les oddi wrthi fi, ac nid anrhydeddo ei dad neu ei fam difau fydd. Ac fel hyn y gwneithoch orchymyn Duw yn ddirym trwy eich traddodiad eich hun. O'r agrythwyr, da proffwydodd Eseias amdano chwi gan ddywedyd, nesau y mae'r bobl hyn ataf a'i gennau, am hanrydeddu a'i gwefusau, a'i calon sydd bell oddi wrthyf. Eithir yn ofer ym hanrydeddant i gan ddysgu gorchmynion dynion yn ddysgeidiaeth. Ac wedi ddo alw y dyrfa ato e fe a ddywedodd wrthynt, clywch a deallwch, nid yr hyn sydd yn mynedi mewn i'r gennau sydd yn halogi dyn, ond yr hyn sydd yn dyfod allan o'r gennau, hynny sydd yn halogi dyn. Yna y daeth i ddisgyblion ato ac y ddywedasant wrtho, a wyddos ti ymrwystro'r Phariseaid wrth glywed yr ymadrodd hwn. Ac yntau atebodd ac y ddywedodd, pob planhigyn yr hwn nis planodd fy nhad nefol a ddiwreiddir. Gadewch iddynt tywysogion deillion i'r deillion ydynt, ac os y dall a dywys y dall, y ddau a syrthiant yn y ffos. A Pheder atebodd ac y ddywedodd wrtho, eglura un i'r ddameg hon. A dywedodd yr Iesu, a ydych chwythau eto heb ddeall. Ond nid ydych chwi yn deall eto fod yr hyn oll sydd yn myned i mewn i'r gennau yn cilio i'r bola ac y bwryr ef allan i'r geidi. Eithir y pethau y ddeiant allan o'r gennau sydd yn dyfod allan o'r galon a'r pethau hynny a halogant ddyn. Canis o'r galon y mae meddyliau drwg yn dyfod allan, lladdiadau, torpriodasau, godinebau, lladradau, camdystiolaethau, cablau. Dyma'r pethau sydd yn halogi dyn. Eithir bwyta a dwylo heb olchi, ni haloga ddyn. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod ger dy fron, yn dod ata ti fel ein tad nefol, yn dod yn gwybod dy fod ti yn croesawu, hyd yn oed pechaduriaid fel ni, gan ein bod yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gallu dod gan ei fod ef yn awr yn eiriol trosom. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti, ein bod yn gallu dod wedi crwydro tipyn yn ystod yr wythnos diwetha, hyd yn oed y diwrnod diwetha, yr holl fethiannau i ni'n eog ohonynt, i ni dal yn llawenhau dy fod ti'n croesawu ni, ac i ni'n gwybod dy fod yn Dduw ac yn dad sydd am ateb gweddiad y blant. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti, y bydd ein gweddiau yn unol a ddywyllus di. Ac os felly o Dduw, i ni'n hyderus ac yn gwybod y mae dy air yn ei ddatgan yn eglur ac yn sicr. Mae bydd pob un o'n gweddiau yma yn cael ei hateb gan dy fod ti wedi gosod nhw ar ein cylonau ni, os ydynt yn unol a ddywyllus di. Ac felly o Dduw, i ni yn gallu dod yn hyderus pan yn gwybod ein bod yn gofyn yr hyn yr wyt ti am i ni ofyn. Yr ydym yn gofyn am dy bresenoldeb o Dduw. I ni'n gofyn i ti weithio yn ein plith ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti bod y sicrwydd hynny gyda ni, dy fod ti yn mynd i fod yma yn ein plith. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti fod yma mewn ffordd hyd yn oed fwy agos, fwy arbennig, a bydd yna fwy o dywalliad o'th ysbryd i arnom, nag i ni wedi brofi o'r blaen. I ni yn diolch i ti am bob un adeg i ni'n gallu tystio, i ni cyfarfod â thi, i brofi o'th agosatrwydd, ond o Dduw, i ni yn gofyn am fwy, i ni'n gofyn am dywalliad mawr o ddifri. Y mae'r dyddiau yn dywyll, i ni'n teimlo yn gwendid personol ni, ein methiannau cyson ni, i fod yr hyn dylsen ni fod. Ac yn gofyn i ti faddau ni am hyn, ac yn gofyn i ti ddod lawr i weithio yn ein plith. O Dduw, i ni'n gofyn i ti weithio yn dod ar rhai o dywyllwch i oleini,
Y rhai sydd ddim hyd yn oed yn sylweddoli ei bod yn y tywyllwch, i ni'n gofyn y bydd ysbryd i'n agor ei llygaid mwyn iddynt cael gweld ei hangen a'i cyflwr. O Dduw, dim ond ti gall wneud hyn, ac felly ni'n gofyn eto y prynhawn hwn y byddu di yn gwneud pethau mawr, yn gwneud gwirthiau, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Gad i bob yr un ohono ni deimlo da gosatrwydd yma. Gad i ni i brofi o'r llawenydd hwnnw sydd i'w gael, y bydd yn celonau ni ar dan, ac y byddwn ni yn dyheu am cael dyrchafu dy enw di goriwch pob enw arall. Felly o Dduw, teir dim plith, arwain ni nawr, bendithio ni nawr, a bydd gyda ni trwy weddill dy ddydd di yma. Ac hefyd o Dduw, y byddi di gyda'r blant ar hyd a lled o wlad. O Dduw, yn gofyn i ti i drigarhau wrthym fel dy blant, ac y byddwn ni'n cael gweld dyddiau gwell. Paratoni ar gyfer wythnos arall, y byddwn ni'n cael y nerth i fyw i dy ogoneddu di. Felly o Dduw, diogelan hamser nawr, bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 450 o Deffron Fore Fenaid Gwan ar doriad cynta'r dydd a llwyr gysegra ddyddiau does i'r gwrthrych gorau sydd. 450 yn ei sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Efengyl nôl Matthew, y 15fed benod, penod 15 ac adnod 13. Ac yn atebodd ac ydywedodd fod pob planhigyn yr hwn nis planodd fy nhad nefol a ddiwreiddir. Yn yr benod a ddarllenon ni ychydig ynghynt, fe welon ni fod y gwrthwynebiad i'r arglwydd Iesu Grist yn cynyddu. Cymaint felly, i ni'n darllen am yr ysgrifenyddion Iddewig a'r Phariseaid yn dod o Jerusalem. Fe wnaethon nhw deithio yn unswydd i'r gogledd i ddelio â'r broblem anferthol yma roedden nhw'n ei wynebu. Mwyn dod wyneb yn wyneb ar Iesu, mwyn gwrthwynebu'r arglwydd Iesu Grist, fe wnaethon nhw ddod i fyny i Jerusalem, mwyn i weld mwyn gallu i dwyllo fe. A rhain oedd yr arbenigwyr ar y gyfraith, y grefydd Iddewig, ac yn sicr mi fyddai cylonau wedi bod yn ei erbyn, ac yn erbyn ei ddisgyblion. Ta beth, ond ni'n gweld fan hyn, bydden nhw siŵr o fod wedi llawenhau pan welsant reswm yn eu tîb nhw y gallant feirniadu'r Iesu. Felly maen nhw wedi dod ar pobl pwysig. Roedd y broblem o'r fawr, roedden nhw'n siŵr fod yn meddwl, dewch, beth am yn ei alw am yr ysgrifenyddion y Phariseaid, yr arbenigwyr i ddod o Jerusalem, i ddod lan ac i fod yna yn barod i ymosod ar yr Iesu ac i ddal mas. Ac mwy felly, bydden nhw'n llawenhau, yn meddwl eu bod nhw wedi cael achos yn erbyn Iesu Grist. Roedden nhw nawr yn sicr i ni wedi gael Adnod 1, mae'n darllen, yna'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid, yr rhai oedd o Jerusalem, a ddeithant at yr Iesu gan ddywedyd, pa ham y mae dy ddisgyblion di yn troseddu traddodiad yr hynafiaid, cynnes nid ydynt yn golchi ei dwylo pan fwytaont fara. Felly, oedd yn wir, doedden nhw ddim wedi golchi dwylo cyn bwyta o'r bara, ac felly roedden nhw'n meddwl, dyma ni wedi dal ni wedi darganfod. Ac mi roedd na hanes, ti'n ôl y peth, mi roedd yn yr ysgrythyr, mi roedd na'r hanau o'r seremoniau, roedd disgwyl i bobl i wneud, ond beth oedd yr Phariseaid yn ei wneud, wedi newid yr rheolau yma, wedi dweud, mae eisiau wneud cyn bob pryd, ac os y'n ni hyd yn oed yn agos i rywun, fe fydd rhaid i chi'n cael mynd i'r deml, nes bod chi'n golchi'ch dwylo, roedd yn rhan o'i crefydd nhw, ond oedd hwnna ddim yn ysgrythurol. Ond oedd nhw'n meddwl, mor sicr oedden nhw ar eu hythrawiaeth nhw, roedden nhw'n meddwl, dyma ni wedi dal nhw. Mae hwn yn enghraifft perffaith o natur ddynol. Y llawenhau yma pan yn darganfod achos y gellir beirniadu. Pan i chi yn erbyn rhywun, onid yw rhywbeth naturiol yno ni, os i ni ddim yn hoffi rhywun, ac yna ni'n ffeindio mas bod nhw wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, mae yna rhyw wen fawr yn dod ar y wyneb. Gret, ni wedi dal nhw. Allwn ni gyfiawnhau ein cysineb ohonyn nhw. Allwn ni gyfiawnhau ein cwyno amdanyn nhw. Maen nhw wedi gwneud hwn o'i le, a dyma prawf o pam dwi ddim yn licio nhw. Ac felly mae'n lawenhau, ni'n gweld yn y cyfryngau. Ond ydy ni'n gweld y tro'r amser, mae'r oes i ni'n byw yn ddi ta beth, yn arbenigwyr ar darganfod rhyw faw a rhyw wleidyn, neu rhywun enwog neu gilydd. Ac yna, mae nhw rhyw ddathlu allai ddychmygu yn y partïon gwleidyddol yma. Mi fyta nhw'n ffeindio mas bod rhywun o'r ochr arall wedi wneud rhywbeth sydd ddim cweit yn ôl y gyfraith, allan ni ddychmygu, mi fyddan nhw'n cynnal parti. Bys ydyn nhw ydyn nhw yn, ond allai ddychmygu'r stafell. Yr rhai, pa bynnag liw yw nhw, mae melyn, mae coch, mae glas, pa bynnag liw yw'r parti, allai ddychmygu nhw'n dod at ei gilydd, ac yn dod ar boteli gwyn mewn, ac yn dod ar bwyd bach na, maen nhw'n cael ar blat, ac yn pasio fy rhwnd. Mae'r reswm dyn ni lawenhau, i ni wedi dal nhw mas, maen nhw wedi torri'r gyfraith, hip hip hwre, maen nhw'n dweud. Mae hwnna'n wych. Ond nid yw e. Ac yna maen nhw'n mynd i'r cyfryngau yn dweud, mae hwn yn ofnadw. Dyna'r rhagri, a dyna beth ni'n gweld trwy'r amser. Bron iawn, bob un dydd i ni'n ni weld e. Ni'n gweld e trwy'r amser yn y gymdeithas i ni yn byw yn ddi. Ond i'r hyn sydd yn wir, dyna yw natur ddynol. Mae yna rhywbeth yno ni wedi wneud e. Wel, allai tysio'r ffaith, pan os dwi ddim yn licio rhywun lawer iawn, mi allai gofio degen fy mywyd i. Os oedd y pobl yn wneud yn anghywir, mi roedden ni, na brawf i chi. Ond oedden ni wir yn teimlo tristwch dros y pechod. Wel, falle ddim, falle fy malchder i, a fy natur bechadurus i oedd e.
A dyma beth sydd fan hyn, yr oedd rhain yn casau'r Iesu, ac yn casau'r grefydd newydd yma nhw'n ei alw. Mae'r grefydd newydd oedd yr Hen Testament, i ddewiaeth, gwir i ddewiaeth, yw Cristnogaeth. Ond oedd y Phariseiaid, roedden nhw wedi traws newid y grefydd i ddewig, y gwir grefydd. Roedden nhw wedi ychwanegu traddodiadau'r tadau, rheolau dibwys, diri, dros ben llestri, ac wedi gwneud y grefydd yn allanol. Ond nawr, mi roedden nhw'n gallu dweud, i chi disgyblion, i chi wedi wneud yn anghywir. Dydych chi ddim wedi golchi'ch dwylo. Cyn bwt y bwyd. A dim poeni am germau oedden nhw, achos nhw'n gwybod am hynny pryd ni. Roedden nhw'n poeni mwy am yr elfen seremoniol, y grefydd allanol yma. Dyma oedd eu cyfle nhw. I ymosod ar yr Iesu, a felly mae'r mawrion y grefydd yn dod, ond ydyn nhw. A maen nhw'n dod o Jerusalem, ac dyma nhw, y pobl pwysig, galluog, meddwl, gallen nhw ail ennill i safle. Yr oedd ei awdurdod dan bygythiad, yr oedd y grefydd newydd mewn eu tîb nhw, yn eu bygwth nhw, a'i henw da nhw, ac felly, doedden nhw ddim am cael y peryg hynny o golli statws. Felly dyma'r mawrion yn dod i ymosod ar yr Iesu. Wel, hoffwn ni edrych ar y grefydd allanol yma, yna crefydd fodern ac yna crefydd y galon. Wel, yn gyntaf y grefydd allanol yma, teba yr Iesu a'r Phariseiaid yn syth. Mae'n mynd syth i'r pwynt. A bron iawn, allech chi ddadle, dwi ddim hyd yn oed yn trafod y pwynt bod nhw'n ei ddweud. Mae'n anwybyddu hynny, achos yr oedd yn wir. Doedden nhw ddim wedi golchi dwylo, cyn bob un pryd. Ac felly allech chi ddweud, wel iawn, yn ôl eich traddodiad chi, mae yn wir. Ond dwi ddim hyd yn oed yn mynd ar hyd y trywyddad no 3. Ac fe atebodd ac y ddywedodd wrthynt, a pha ham yr ydych chwi yn troseddu gorchymyn Duw trwy eich traddodiad chwi. Felly mae'n mynd i'w raidd y broblem. Mae'n dweud, ond i chi yn gyhyddo rein o torri'ch traddodiad ddynol chi, ond pam i chi yn troseddu gorchymyn Duw trwy eich traddodiad chwi. Felly mae'n mynd yn syth at y gwraidd. Does dim chwarae o gwmpas fan hyn. Mae'n disgrifio hwy'n union fel yr oeddynt. Nid oeddynt yn deall, nid oeddynt yr hyn dylsent fod. Yr oedd y Phariseiaid wedi creu eu crefydd eu hunan, ac nid oeddynt yn dilyn gair Duw dim mwy. Ddweud y gwir, mae'n swyddogol felly. Yr oedd mwy o bwyslais ganddyn nhw ar ddilyn traddodiad y tadau nag ar air Duw. Allech chi ddadle, roedden nhw wedi dechrau yn y man cywir, wrth gwrs, achos fe gawson nhw air Duw. Ond gydag amser, roedden nhw wedi llwyr ymwahanu o air Duw. Ond dyna beth sydd yn digwydd o roi diwygiad yng Nghymru yn 1994. Ond ble i ni arni nawr? Canrif a chydig bach, ond fe ath pethau ar chwal ymhell cyn canrif, yn do, hanner canrif. Fe ath pethau yn oddi ar ein gwlad ni. Hanner canrif na gyd, mwyn hanner oes person ar gyfer taled. A chi'n meddwl, hwnna'n fagwraeth a plentyndod a dechrau mynd yn ddyn. A chi'n meddwl, dwi'n ddim yn amser hir. Ac yn yr amser byr hynny, i ni wedi gweld ein gwlad ni wedi newid y grefydd. Dyw'r grefydd sydd yng Nghymru bellach, dwi ddim i tebyg i'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. Maen nhw'n gwadu'r cyfan o'r ysgrythyr. Maen nhw'n gwadu popeth am y goruwch naturiol. Dyn nhw'n credu bod eisiau cadw'r sil. Sdim eisiau cadw'n ffyddlon at air Duw. Maen nhw'n dweud, rhaid moderneiddio, rhaid newid yr efengyl i fod i gyrraedd yr oes gyfoes yma ni'n byw ynddi. Ac felly mae'r grefydd sydd yn cael ei chyhoeddi yn ein gwlad ni bellach, mae e mor bell o'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. A dyma beth sydd wedi digwydd i'r Iddewon hefyd. O pan cawson nhw gair Duw yn y lle cyntaf, ac yna, ar ôl un cenhedlaeth ac un arall, fe newydon nhw, ac wrth i fendith Duw bellhau, dyma beth ddigwyddodd. Gydag amser, yr oedden nhw wedi llwyr ymwahanu o air Duw. Roeddant fwy o bwysles ar draddodiad, yr hynafiaid, a'r tadau, yr hyniriaid, yr arweinwyr Iddewig. Ac yr oedden nhw wedi newid gair Duw i olygu rhywbeth arall, achos yn bellach i ffwrdd o fendith i chi mynd, y mae crefydd yn mynd i fynd yn fwy allanol. Mae hwnna'n mynd i fod yn wir o bob un eglwys efengylaidd hyd yn oed. Os nad oes na fendith, os nad oes gwaith yr ysbryd glân yna, beth sy'n mynd i ddigwydd, mae panig yn dod i mewn.
Dydyn ni ddim yn cyrraedd y bobl. Felly beth sy'n rhaid i ni wneud? Rhaid i ni newid rhywbeth. Rhaid i ni newid y steil o bregethu. Rhaid i ni denu'r bobl i ddod i mewn. Ac mae'r temptasiwn yna. Drwchwch ar cyn lleiad i ni fan hyn heddi. Ac mae'r temptasiwn, mae rhaid bod rhywbeth o'i le. Mae rhaid bod y pregethu o le, mae rhaid bod y canu o le, mae rhaid bod yr cyfieithiad o'r le. Ac felly yn meddwl, wel, mae rhaid i ni newid rhywbeth, ac felly ni newid popeth mwyn denu pobl mewn. Dyna beth mae pobl wedi wneud yn yr oes i ni'n byw yn ni, ond maen nhw wedi wneud o dros y blynyddoedd. Oedd yr Iddewon yn i'w wneud e, achos dyma beth ddigwyddodd gyda'r hynafiaid. Pan gollon nhw'r fendith ysbrydol, fe eithon nhw i wneud i crefydd yn allanol. Ac felly fe newidon nhw air Duw i olygu rhywbeth arall. Roeddent yn defnyddio canllaw a geir yng ngair Duw, ond yna newid e ychydig. Ac gydag amser fe newidodd e llawer. Dyna beth sydd wedi traddodiad y tadau oedd, falle nhw wedi cael gair Duw ar gyfraith, ac y meddwl iawn be, golchwn ni'n dwylo ni. Ond cyn i chi wybod, ym mhen blynyddoedd, yr oedden nhw'n dweud, rhaid i chi olchi'ch dwylo cyn bob un pryd. Rhaid i chi olchi'ch dwylo os chi'n cyffwrdd ar rywun o'r cenedl ddyn, os i chi nod yn dod yn agos, os maen nhw wedi cyffwrdd y bwrdd fyna, ac i chi'n dod ac yn cyffwrdd yr un bwrdd ar cenedl ddyn, allwch chi ddim yn i'r deml i wneud seremoni y crefyddol nes bod chi wedi golchi'ch dwylo. Dyw hwnna ddim yn ngair Duw, ac felly maen nhw wedi trawsnewid e, ac wedi mynd fe i'r eithafon ac mynd dros ben llestri. Adnod 4, canis Duw a orchmynodd gan ddywedyd, anrhydeddad y dad ath fam. Yr hwn all felltithio dad ei fam, lladder ef yn farw. Eithir, yr ydych chwi yn dywedyd, pwy bynnag a ddywed wrth ei dad neu fam, rhodd yw. Pa beth bynnag y keit les oddi wrth i fi, ac nid anrydeddo ei dad neu fam, difai fydd. Ac fel y gwneithoch chymyn Duw yn ddirym trwy eich traddodiad eich hun. Fe sbwylwch chi'r gyfraith yma trwy eich traddodiad eich hun. Beth oedd i digwydd? Roedden nhw wedi chwilio am esgus i beidio gwneud yr hyn a ddywed Duw yn ei air, y hyn oedd ei dyletswydd at ei rieni, ac mwyn osgoi ei cyfrifoldeb, chwiliant am esgus, am fwlch yn y gyfraith, a credant os dywedant fod yr hyn y dymuno rhieni gael ganddynt ei fod yn barod. Wel, mae e'n barod wedi offrymu i'r arglwydd. Yna ni fyddant yn gorfod roi i'w rhieni. Felly sy'n rhaid i chi. Sy'n rhaid chi gadw at eich dyletswydd chi. I chi di offrymu fe i'r arglwydd. I chi di roi e i'r arglwydd. Ond nid oedd hyn yn adlewyrchiad o'r sut rai oedden nhw. Ond nid oedd yn dangos cyflwyr eu celonnau. Ei bod yn gwyr droi gair Duw. Yr oedden nhw'n chwilio, ond nhw'n newid y rheolau yn mynd llym ac yn anllacio ac yn ei pob math o reolau i'w siwtio nhw ar y pryd. Ond y cyfan sylwch i'w gwneud nhw edrych yn ddiwiol. Wel, dydw i ddim yn gwneud hyn oherwydd hwn ac yn rhoi rhyw fath o naws ysbrydol diwiol. A mi fydde'r cyffredin mewn hwnna'n swnio mor dda. Ond nid ni'n arbenigwyr. Dyw'r Phariseiaid ar Iddewon, a'r ysgrifenyddion, dyn nhw ddim yn gwahanol i ni. Pechaduried ydyn nhw. Dyna sut i ni'n bihafio. Dyna sut oedden nhw'n bihafio. Dyna sut mae pawb yn bihafio. Mae yna rhyw dwyll yma, mae yna rhyw dywyllwch yma. Pan nad i ni wedi deall yr efengil, dyma'r math o siarad sydd yn mynd ymlaen. Adnod 7, o ragrithwyr, da y proffwydodd Eseias amdano chwi gan ddywedyd, nesau y mae'r bobl hyn ataf a'i genau, am hanrydeddu a'i gwefusau, a'i calon sydd bell oddi wrthyf. Eithir yn ofer ym hanrydeddant i gan ddysgu gorchmynion dynion yn ddysgeidiaeth. Dyma beth chi wedi wneud. I chi wedi dysgu gorchmynion dynion yn ddysgeidiaeth. Chi wedi troi eich traddodiad chi, yr hyn glywsoch chi yn y lle cyntaf, ond wedi cael ei newid, wedi cael ei newid, wedi cael ei newid, wedi cael ei newid, ac nawr i chi wedi wneud e'n ddysgeidiaeth. Yn uwch na gair Duw. Chi wedi gwneud crefydd newydd, ond nid yw'n cael ni cloch. Dyna beth i ni mor debyg i'r Iddewon yng Nghymru. I ni wedi llwyr draws newid crefydd Gristnogol i fod bron iawn fel y Phariseiaid ar y ysgrifenyddion yn grefydd allanol. Roedden nhw yr Iddewon wedi gwrthgilio ers blynyddoedd
A tra mewn alltudiaeth yn crwydro ac yn caniatáu mynedfa i'r byd ac yna fe godwyd Daniel ac Ezekiel ac yn ceisio arwain y bobl yn ôl at Duw ac yna wrth i nhw ddychwelyd o gaeth gludiaeth fe roedd Ezra yn arwain y ffordd ac yn ceisio cael nhw'n ôl at Duw ond gydag amser yr hyn i ni'n weld tro ar ôl tro fe roedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn ychwanegu at y seremoniau ac yn pentyrru rheolau. Ac ar lafar yn mynd o genhedlaeth i genhedlaeth, y traddodiad yr hyniriaid. Nes ymhen draw fe osodwyd oedd gymaint o reolau man yn y pen draw, fe wnaethon nhw ysgrifennu fe lawr ar bapur, a dyna yw eu crefydd nhw bellach. Dyna beth o'n nhw wedi wneud, o'n nhw wedi gosod traddodiad y tadau ar bapur, achos am gannoedd o flynyddoedd oedd ar lafar, ac oedd wedi mynd broed yn amhosib yn nhw gofio yr holl reolau llym eithafol yma, di-bwrpas, ond oedd y mor bwysig yn nhw, achos o'n nhw'n gallu ticio'r bocs. Dwi wedi gwneud hynna, dwi wedi golchi fy nwylo, falle sawl gwaith bob dydd, cyn mynd i rhyw seremoni grefyddol. Gosod rheolau mwyn gosod rheolau. A mwy eithafol na gair Duw. O fe wnant ei crefydd yn llwyr allanol. Doedd dim cyffwrdd o'r galon. Doedd y galon ddim yn dod yn agos i'r peth. Yr oedd y cyfan yn allanol. Mae Iesu Grist yn pwysleisio'r peth eto, adnod 11. Nid yr hyn sydd yn mynedi mewn i'r gennau sydd yn halogi dyn, ond yr hyn sydd yn dyfod allan o'r gennau, hynny sydd yn halogi dyn, ac mae'n egluro'r peth ymhellach adnod 17, ond nid ydych chwi yn deall eto fod yr hyn oll sydd yn mynedi mewn i'r gennau yn cilio i'r bola, ac y bwryr ef allan i'r geidi. Eithir y pethau a ddeiant allan o'r gennau sydd yn dyfod allan o'r galon, a'r pethau hynny a halogant ddyn. Canis o'r galon y mae meddyliau drwg yn dyfod allan. Lladdiadau, tor-priodasau, godi nebau, lladradau, camdystiolaethau, cablau. Dyma'r pethau sydd yn halogi dyn eithir bwyta a dwylo heb olchi, ni haloga ddyn. Mae'n ddigon clir ydyw e. Chi bod, rhai sydd yn honni fod yr cyfieithiad William Morgan yn anodd i ddeall, wel dwi ddim yn deall am be maen nhw'n sôn, achos mae hwnna'n ddigon clir. Ac os ambell i air ni ddim yn deall, mae'r fath beth a geiriadur a pregethwr i esbonio'r peth a beth. A mor bwysig yw cael gair clir, ond chi'n meddwl beth, tro ar ôl tro, chi'n clywed pobl, mae mor anodd. Be sydd yn anodd am hwnna? Ac os ych chi ddim yn deall yn y Gymraeg, a'i fentro dweud, oeddech chi fynd i ddarllen yn Saesneg te, neu pa bynnag iaith ych chi'n siarad, mae e'n ddigon clir, yr hyn sydd yn dod o'r galon, dyna'r broblem. O'r oedd rhain yn credu o'r ddilyn rheolau, y gosodwyd gan eu tadau, nid gan Dduw, eu tadau, yr hynafiaid. Oedden nhw'n meddwl, os newn ni ddilyn rheolau yn hynafiaid, bydd hyn yn ddigon. Does dim ots am y galon. Mae Matthew Poole yn dweud ar yr adnodau yma, roedd na iddew o'r enw Rabi Jose, os dyna fel ych chi'n ei ynganu fe. Iddewon, dyma beth o'n nhw'n dweud, yr oedd na fwy o bechod i beidio golchi dwylo nag oedd na i orwedd gyda ffitain. I orwedd mewn anfoesoldeb gyda pitain, doedd hwnna ddim o'r ddrwg a golchi'ch dwylo cyn mynd mewn i seremoni crefyddol. Yr oedd y pabyddion yn ôl Matthew Poole yn dweud hyn, yn honni, yr oedd yn fwy bechadurus i offeiriad briodi, ond yn iawn iddo fe cael perthynas anfoesol tu allan i briodas. Doedd yr offeiriad ddim fod i briodi, ond beth i chi wneud ar y sleid, does dim ots. Ac felly roedd pobl yn gallu troi golwg, troi ffwrdd, os dim ots beth ti'n wneud yn breifat, ond allet ti ddim priodi, ac felly dyma beth oedd y pabyddion yn ei ddweud. Ac felly, beth ni'n gweld fan hyn? Yr oedd yr allanol yn iawn. Dydyn nhw ddim swyddogol wedi priodi, ond roedd na berthynas anfoesol tu allan i briodas. Ond oedd hwnna'n berfedd iawn. Ond dwi ddim yn sioc nag yw. Mae'n ofnadw, ond dwi ddim yn sioc, achos dyma yw natur ddynol. Dyma yw'r broblem. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Dyna fel yr oedd hi. Beth mae fel nawr, y grefydd fodern yma i ni'n ei weld heddi? Does dim llawer o newid wedi bod. Yr hyn sydd wedi bod yn wir o ddyn dros y canrifoedd, ers cwymp Adda ac Efa, mae dyn wedi colli y gallu i ddeall,
yn ysbrydol ac i ddirnad unrhyw beth ysbrydol. I ni'n gwybod hynny, mae'r Beibl yn dweud hynny am y prawf ohono fe'n bobman. Mae'r holl grefyddau'r byd yn brawf o ddallineb ysbrydol. Ymgais dyn i gyrraedd Duw. Mae pob dyn yn gwybod bod na Dduw. Mae yna rhywbeth yn ein gwneithuriad ni yn y greadigedd sydd yn peri fod dyn yn gwybod bod yna Dduw. Ac felly mae dyn yn gwybod rhaid addoli Duw. Ac mae dyn yn ofni Duw, ac felly mae'n gwybod bod yna rhywun yna, hyd yn oed yr anffyddwyr yma. Maen nhw'n gwybod yn yr is-ymwybod rhywle, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd o'n fe, mae yna aniddigrwydd yna, mae yna chwerwder yna, mae yna ymwybyddiaeth bod yna rhywbeth, ond dyn nhw ddim yn licio fe, felly maen nhw'n gwllio fe'r neilltu. Ond mae'r byd ar ei gyfan yn gwybod bod yna Dduw. A dyma'r broblem, mae dyn ers cwymp addag efo, ers i bechod dod i'r byd, mae wedi colli'r dirnadaeth ysbrydol, mae dyn bellach yn llawn balchder, ac nawr yn dyfeisio ffordd ei hunan i blesio Duw. Ac mae'n credu i gall cyrraedd safon Duw, achos nawr mae ei ddiwedd yn ddiw o'i wneithuriad ei hun. Ac felly os ych chi'n mynd i greu crefydd, chi'n mynd i greu crefydd sydd yn siwtio chi. Mae'r rheolau yn mynd i fod yn ôl beth i chi eisiau. Dyna beth mae dyn wedi wneud. Roedd y Phariseaid yn enwog am greu rheolau eithafol, ei holl grefydd yn dibynol ar gadw rheolau, credant fod traddodiadau eu tadau a'r hyn a ddysgir gan eu harweinyddion crefyddol, bod hyn yn bwysicach na gair Duw ei hun hyd yn oed. A dyna sydd i weld heddi. Yn sicr o fewn crefyddau'r byd, y mae crefyddau byd, onid ydynt yn grefyddau allanol. Onid, os ych chi'n astudio crefyddau'r byd, fe welwch chi, mae yna gyfres o seremoniau chi'n gallu mynd trwyddyn nhw. Defodau, pererindodau, felly chi'n gallu dweud, i ni'n gadael fan hyn ar yr amser yma, ar y diwrnod yma, ni'n mynd i gerdded am faint bynnag o amser i'r man yma, ac os ych chi di wneud fyddwch chi'n well. Achos chi di cerdded o un lle i'r llall. Ac felly mae'r bererindod yn rhan o'i crefydd. Mae'n allanol. Gweddiau. Mae pobl yn dweud gweddiau. Maen nhw'n mynd trwy cyfres o weddiau. Gweddiau maen nhw wedi dysgu. Ac ar adegau arbennig. A maen nhw'n gwybod, os na i ddweud y geiriau trwy fy ngennau, i os ddwedau'r geiriau, os na i ddweud ar amser arbennig, sawl gwaith y dydd, a beth bynnag yw yna, fe fydd hwnna'n ddigonol. Ac y mae yn grefydd allanol. Chos fe all unrhyw un fynd ar bererindod. Fe all unrhyw un fynd a dweud gweddi. Fe all unrhyw un gwneud y pethau yma. Gwisgoedd, onid yw crefyddau, mwyafrif ohonyn nhw, mae yna wisgoedd, mae nhw'n allanol, chi gallu gweld y peth, i chi gallu nabod y crefyddau'r byd, y mae yn rhan anatod o'i crefydd nhw, y mae e fel yr Iddewon, yr oedd yr Iddewon, ac dal i fod hyd heddiw, y mae yn grefydd sydd yn allanol iawn. Fe fydd yn cyffwrdd ar y mewnol i bwynt, allech chi ddweud yn y pen, a cyfres o reolau dwi'n ei gadw, ond mae yna elfennau allanol. Rhaid mynych chi capel, ond nid yw llawer y crefyddwyr Cymru yn meddwl, os godau yn y bore, ac os ai'r capel, erbyn 10, hanner awr 10, os ai ddwy waith, sicr fe ai'n nefoedd. Os ai tair gwaith, wel, dos dim amheuaeth, tair gwaith. Gwrando'r bregeth tair gwaith ar y sil, mae hwnna mor hirt. I fynd tair gwaith ar y sil. Ac felly, os dwi'n neud hynny, os ai i gwrdd-gweddi hefyd, wel, fedra i gysgu'n braf, achos dwi wedi ticio pob bocs posib. Fel petai, mynd o'ch tŷ i'r car, o'r car i'r capel, trwy'r drysau, ac eistedd lawr, ac ymddangos i fod yn gwrando, neu ddim, ac yna, mynd gatre, fel petai hynny, yn ôl Gaerdyw, yn achub yr enaid. Dwi ddim yn gallu cofio darllen yr un adnod yn dweud bod hynny yn achub yr enaid. Maen nhw'n perswadio eu hunan bod yn ddigon. Ac yna wrth fynychu fwy o gyfarfodydd. Ac yn gwneud mwy o weithgareddau crefyddol. Mae'n ddigon i'w perswadio fod popeth yn iawn. Os caf yng ngweld yn gwneud hyn a'r llall, a gai hyd yn oed fentro, os rhoddai fy mywyd i'r weinidogaeth. Os adawa i fy swydd, ac fe ai'n bregethwr. Ac os bregethau i bob dydd Sul, fyddai siŵr o fynd i'r nefoedd.
Os gadawa I bopeth a gadael y wlad, a mynd I wlad dlawd ac mynd yn gynhadwr, mae hwn yn boblogaidd yn diwedd. Ai am flwyddyn neu ddwy i'r maes cynhadwr, ac os gai, falle na gael amser caled am flwyddyn neu ddwy. Yna fi Duw yn fodlon gyda fy Aberthi, ac yna popeth yn iawn, ac dyna yw'r grefydd. Gweithredoedd y gwelir dyn yn pwyso ar ei weithredoedd, helpu eraill. Os na I bryd o fwyd, I rywun i'w helpu nhw. Ac os na I gyhoeddi fe I bawb, bod nhw'n gwybod bod fi wedi gwneud pryd o fwyd i'w helpu nhw. Yna, fe fydd hwnna'n tick a box. A os dwi'n gallu gwneud pethau I lot o bobl, a wedyn mae lot o bobl yn gwybod pa mor dda dwi i'w helpu nhw, yna mae'n ticio box arall, ac yna dwi'n gallu teimlo'n gyffyrddus yn y nos, wrth I fi fynd I wylio yn y nos a mynd I gysgu, gallu cysgu yn weddol hapus, fy mod I'n iawn. Tawn ni gallu dysgu adrodd yr holl feibl ar gof. Wel, fydda hwnna'n anhygol o'n I fydda fe. Dwi'n gallu dyfynnu pob adnod, pob un emyn, o, drychwch arno fi. Ond chi'n gwybod beth tawn ni'n gallu gwneud y cyfan, dwi ddim yn mynd I achub yr un enaid. A rheswm am hyn, allanol yw y cyfan. Fe all unrhyw un gall anffyddiwr dysgu'r Beibl ar ei gof neu ei chof. Fe all anffyddiwr, fe all y person mwyaf anfoesol, fe all y lladron, y llofruddion mwyaf erchill dysgu Beibl. Gallan nhw ddod i'r capel, gweddill ei bywyd. Fe allan nhw fynd i'r carchar a dweud fe ai'r capel bob un dydd, ond dal eisiau lladd bobl, neu dal eisiau dwyn, neu dal eisiau bod yn anfoesol, ond fe allan nhw wneud y pethau yna. Maen nhw gyd yn allanol. Fe allan ni wisgo pa bynnag wisg y mynwch chi yn fy nghrefydd, pob un gwisg, allan roi'r cyfan arna I. Ond eto I gyd, falle bod dwi'n mynd I cyffwrdd ar galon. Ac os dod I feisydd efo'n ngyledd, lle ni'n credu'n bod yn well na crefyddau traddodiadol allanol, ni'n gallu pwyso ar ein proffes, a wneir ar geg. Ond nid yw hwnna'n bosib, os ni'n gallu perswadio hunan, ambell lle nad oes gwaith yr arglwydd ar y galon, ond I ni wedi mynd trwy'r broses, ni wedi bod i'r oedfa, I ni wedi teimlo rhyw emosiwn, ac yna wedi proffesu gyda'n ceg. Ond rhyw weithred allanol oedd y broffes allanol. Os arwyddo'r ddarn o bapur neu gweddio rhyw weddi arbennig. Ac ni'n credu ambell waith, wel, os ydw I wedi wneud hynny, bod dim newid ar y galon, does dim sancteiddrwydd I weld, dwi wedi wneud proffes. Mae gen I enw o fod yn Gristion ac yn efengyloedd. Ac cyn belled bod gen i'r enw a dwi'n dal at y broffes, mae popeth yn iawn. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng rheini a'r Phariseaid? Does dim gwahaniaeth. Gall unrhyw un dweud gweddi, gall unrhyw un arwyddio papur, gall unrhyw un ddod I lawr o flaen y capel ac yng proffes. Na fydden ni'n ofalus, nad ydym ni yn eog o bechod y Phariseaid. Ceir hybydd gan yr Iesu, grandewch ar y hybydd yma, adnod neu 3, ac yntai a tebodd ac a ddywedodd pob planhigyn yr hwnnus planodd fy nhad nefol a ddiwreiddir. Mae hwnna'n brawychus. Os nad yw eich crefydd o Dduw, yna nid ydym yn eiddo iddo, ac fel gallech chi yn y darlun yma, nid ydym yn un o'i Planhigion. Ac os nad ydym yn eiddo iddo ac yn un o'i blanhigion, un mae wedi blannu, yna fe fydd yn ein diwreiddio ni. Fe fydd yn delio ar sawl sydd yn pwyso ar bethau allanol. Y sawl nad ydynt o Dduw, fe fydd na atebolrwydd. Fe fydd na farn, y di-grefydd a'r crefyddol, os mae allanol yw ein crefydd ni. Fe fydd rheini'n cael ei diwreiddio. Os ydyn ni'n pwyso ar weithred, os ydyn ni'n pwyso ar wisg
os ydy'n pwyso ar berer undodau, ar gweddiau, ar ein henw da, ar ein proffes. Os ych chi'n meddwl dwi'n Gristion, achos dwi'n sy'n Gristion pan o'n i'n hyn a hyn oed, a nes i broffes, wel, dydyn ni ddim wedi deall. Ac yma na rybydd y bydd yn ein diwreiddio. Wel, gyda chi symud yn olaf, felly yn drydydd, crefydd y galon. Adnod 8. Nesau y mae'r bobl hyn ataf a'i genau, am hanrydeddu a'i gwefusau, a'i calon sydd bell oddi wrthyf. Nawr i ni'n gallu dod at raidd y broblem, a nawr i ni'n gallu edrych i weld ble ydyn ni'n sefyll. A fan hyn, mae eisiau ni ofyn i Dduw i'n helpu ni fod yn onest, ac i beidio bod fel y Phariseiaid. A yw ein calonau yn bell oddi wrth Dduw? Os y'n ni'n onest, falle cewn ni'r nerth a'r doethineb i ateb y cwestiwn yn gywir. Mae'n ddisgrifio trienus. Calonau sydd ymhell o Dduw. Hyn ddim yn anodd i weld pan yn ddisgrifiad o'r digrefyd. Yw hwnna ddim yn anodd. O'n i'n gyrru'r capel bore yma, neu gyrru nôl, dwi'n cofio pa un oedd e, ac o'n i'n gweld rhai mewn shorts a crysyti. Dim bod shorts a crysyti yn arwydd bod nhw yn bobl di-Dduw, ond oedd yn amlwg bod nhw ddim wedi bod i'r cwrdd. Dwna ddim byd i fynd yn ôl yn y byd efengeledd, achos falle dyn nhw'n ffansio mynd i'r cwrdd bore yma, achos bod yn mor braf. Ond fe ai wythnos nesaf. Ond mae'n adlewyrchiad trienus, ond dyw ar gyflwr efengeledd hyd yn oed. Ond heb sôn am yna, ond yn weddol amlwg, ond nhw ddim yn bwriadu mynd i'r cwrdd, a ddim wedi bod, a ddim yn edrych fel bod nhw'n mynd i fod. A chi'n gweld pobl yn cario mas o'i ceir nhw. Barbecue yn barod. Cigoedd a pethau'r barbecue yn dod. Maen nhw'n mynd i cael parti, mae'n dod o braf. Pnawn di Sul, beth gwell. Yr haf yn dod, beth am mynd i fynd i cael barbecue. Ar y Sul! Ac does dim un o sôn am Nghapel. Does dim un o sôn am gwrdd heno yma. Na prynaw yma, na bore yma. Ac i chi'n gweld pobl eraill, o'n i'n gweld pobl yn y ceir. Oedd yn amlwg bod nhw ddim wedi bod i'r cwrdd. Yn amlwg bod nhw ddim yn mynd i'r cwrdd. Ac i ddweud y gwir, dyna gyd weles i. Ni'n mynd lawr y lôn fan hyn, Ninian Road. Heibio'r parc. Lake Road, beth bynnag yw y west, dwi'n meddwl. Wedyn o'n i'n mynd heibio'r ysgol, wedyn o'n i'n mynd lan Thornhill, o'n i'n gweld y pobl i gyd. Mwyafrif. Na, dwi ddim yn anodd i gallu dirnad mae calonau nhw yn bell o Dduw. Mae'n amlwg yn diwe. Wel, rwydd i weld. Does dim agosatrwydd at Dduw o gwbl. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn gallu smalio bod nhw yn agos at Dduw. Dyn nhw ddim yn cadw i ddiddau o'r chmynion e dim byd. Felly bydden nhw'n cyntaf i gydnabod, dwi ddim yn agos at Dduw, na, dwi'n yn bwysig i fi, a falle bod na le iddo fe. Dyna be fydden nhw'n dweud. Does dim problem fyna, bydden nhw'n fodlon cytuno gyda ni. Dydyn ni ddim yn agos at Dduw, dydyn ni ddim eisiau Dduw. Dyna'r mwyafrif llethol o Gymru. Dwi ddim cweit mor hwydd nag yw e, gyda'r crefyddol. Pan yn disgrifio'r sawl sydd yn honni ei bod nhw'n agos at Dduw, ond dydyn nhw ddim. Ac beth sydd yn anoddach to yw'r rhai sydd yn grefyddol ac yn bell o Dduw, ond yn arweinyddion ac yn arwain eraill at Dduw. Dyna'r broblem. Arall, mae'n erchill. Adnod 14. A dyma'r ateb i'r Iesu i'r math yno o bobl. Gadewch iddynt, tywysogion deillion i'r deillion ydynt. Ac os y dall a dywys y dall, y ddau a syrthiant yn y ffos. Mae hwnna'n amlwg. Os oes rhywun dall â chi, ac yna chi'n cael rhywun dall arall i arwain y ffordd, mewn lle peryglus, mae yn mynd i ddiweddu'n o wael. Maen nhw'n mynd i syrthio rhyw bwynt ac yn mynd i'r ffos. Chi ddim eisiau dall yn arwain y dall. A dyma oedd y Phariseiaid, yr oedden nhw'n arwain yr Iddewon. Ond y broblem oedd yr oedd yr Iddewon yn ddall, ac roedd y Phariseiaid yn ddall, ac yr oedd y ddau yn arwain i gilydd i distriw. A yw eich calon chi yn iawn gerbron Duw? A ydych yn un sydd wedi blannu gan yr arglwydd? A yw eich crefydd chi a'i ffynhonell o ddifri? Mae gwaith yr arglwydd yw eich iachawdwriaeth chi? Neu, a eich ymdrechion chi yw eich iachawdwriaeth? Dyna'r cwestiwn. A yw eich crefydd chi, eich proffes chi, eich ffydd chi yn rhywbeth sydd goruwch naturiol? I chi'n gallu tystio i'r ffaith, dyw e ddim byd i wneud â fi. Mae rhywbeth wedi digwydd i fi. Ac mae yn allanol i fi. Fe ddath yr arglwydd a fe nath e agor fy llygaid.
Fe nath ddangos I fy mahechod. A'r cyfan, a dwi wedi gweld fy nghyflwr I, a dwi wedi gweld yr hyn anodd Cris. Dyna yw gwaith o ddifri. Adnod 18. Eithir y pethau a ddeiant allan o'r gennau sydd yn dyfod allan o'r galon, a'r pethau hynny a hologan ddyn. Y galon yw'r broblem. O'r galon y daw y geiriau gweithredoedd sydd yn bechadurus. Gan fod y galon yn bechadurus, rhaid mynd at wraidd y broblem, yr arfiechyd angeuol yma. A'r broblem da'r galon yw pechod. Os oes na afiechyd ar y galon, mae rhaid I meddygon delio ar galon. Sy'n pwrpas rhoi moddion cur pen I sortio'r pentost pan mae problem da'r galon. Mae rhaid i'r meddyg a'r llawfeddyg fynd mewn i'r galon. Dyna'n amlwg. Ar un fath am bywydau ni, pam dwi'n dweud pethau, pam dwi'n gwneud pethau, pam mae fy newisiadau, pam dwi mor falch, pam fod y pechod yma mor amlwg, pam fod y symptomau yma mor amlwg yn fy mywyd I. A'r broblem yw hyn, yw fod y galon yn bechadurus, mae'r galon yw'r broblem. A mae'r galon yn farw. A'r hyn sydd angen yw calon newydd. Chywod, mae'r tristwch mae'n torri'n nghalon ni pan dwi'n clywed pobl yn canu. Enwedig mae gem y rygbi, calon lan yn llawn daioni. Dyna I chi emyn hyfryd. Mae'n dor calonus. Pan ych chi'n gweld nhw fyna yn canu calon lan yn llawn daioni, meddwl bod nhw'n Gymru mawr. Pybyr, dyna Gymru chi'n canu'r emyn yma, ac maen nhw'n canu fe, falle newydd bod yn gas I rywun, newydd bod yn neud pethau anfoesol, a peint o gwrw yn ei llawn nhw, ac falle'r degfed I ni wedi, nhw ddim yn gwybod os nhw'n canu'r iaith iawn yn y lle cyntaf, a maen nhw'n siŵr o'r geiriau, maen nhw'n calon lan, maen nhw'n canu, ond dyna'r broblem, mae angen calon lan yn llawn daioni. Gallwn ni ddim byw bywyd Cristnogol, os nad oes calon lan dyn ni. Dyna'r broblem. Y broblem yw'r galon. Sym ots beth yw'r allanol. Sym os dwi'n dod i'r capel hyd yn oed. Sym os dwi'n dysgu'r Beibl ar fy nghof. Mae rhaid i'r galon fod yn iawn. Ond y broblem yn mynd yn waith. Fedrwn ni wneud dim byd am ein calon ni. Mae tu hwnt I ni. Does dim yr un dyn a aned sydd yn gallu delio a'i galon ei hun. Mor bechadurus yw e, mor frwnt yw'r galon, mor farw yw'r galon, fedri dyn ddim wneud dim byd a'i galon ei hun. Sdim ots faint o grefydd newch chi, mae'r broblem mor fawr, rhaid delio'r gyda'r galon. Rhaid iddo fod yn waith dwyfol, rhaid I Dduw wneud y gwaith. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Dyna pam dath Iesu Grist i'r byd I ddelio gyda'r broblem. Dyna pam I ni'n pregethu Crist bob dydd Sul. Does dim ateb arall i'r peth. Does dim ateb arall I dim un o broblemau y gymdeithas I ni'n byw yn y wlad I ni'n byw yn y byd I ni'n byw yn y. Iesu Grist yw'r ateb I bob un peth. Achos fe sydd wedi dod I ddelio ar galon. Rhaid ein geni ni drachefn. Fe ddath Iesu Grist mwyn delio â phechod. Fe ddath ei dalu'r pris am ein rhyddhau o gaethiwed pechod. Fe gyflawnodd Iesu Grist tra'r y ddaear holl o fynion y ddeddf, nid traddodiadau I ddewig diangen, fe gadwodd gyfraith yr arglwydd yn berffaith. Yr oedd popeth am Iesu Grist yn berffaith. Ei galon fe yn llwyr lan, calon lan yn llawn daioni, o dyna chi galon, yr oedd popeth a wnaeth Crist yn berffaith. A fe wnaeth hen oll oedd ei hangen am y cymhelliad cywir, dim balchder. Fe gymerodd hefyd y gosb ar y groes, am ein methiannau ni gadw'r ddeddf. Rhaid iddo fod yn waith ar y galon. Rhaid iddo fod. Dyna yw'r broblem, dyna pam I ni'n gwneud y peth yma. Rhaid i'r henaid fod wedi gweld ei gyflwr, nid oes yr un crefydd yn gallu delio ar galon, does dim un crefydd yn y byd, y crefydd Cristnogol ohoni chwaith. Mae dal rhaid iddo fod yn waith o ddifri. Allwch chi cael y Beibl o'ch blaen. Mae dal rhaid I Dduw I wneud gwaith o ddifri. Rhaid i'r ysbryd glân ddod. Rhaid iddo fe agor eich llygaid chi I weld eich pechod. Rhaid iddo fe tywys eich traed at ble. I ble mae'n mynd I fynd â chi? At y groes I ble arall.
I ble arall y mae'r ysbryd glân mynd i arwain enaid. Mae wedi dangos eich pechod chi a trwy pregethu'r gyfraith. Chi'n gweld fedrai ddim cadw'r gyfraith ac yna chi'n gweld eich pechod ac yna mae'n dod ac mae'n agor eich llygau chi fwy i weld y groes. Beth sydd ar y groes? Iesu Grist. Mae wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Mae e nawr wedi mynd i'r groes ac i cymryd y gosb yn eich lle chi. Does dim un gweithred o olchi dwylo yn mynd i lanhau'r galon. Does ddim un wisg arogl darth, dim un pererindod yn mynd i ddelio'r galon. Falle bydd yn helpu chi mewn ffyrdd eraill, yn seicolegol, yn emosiynol, beth bynnag, a falle bod yna lles i fynd ar wach, neu beth bynnag, neu gweddi ac yn y blaen. Falle bydd yna rhywbeth arwynebol iawn, ond dyw e ddim yn mynd i ddelio'r galon, a ni'n gwybod hynny achos mae gair Duw yn dweud wrthon ni. Rhaid i'r profiad fod yn un sydd ar y galon. Ac os yw ar y galon, mae rhaid iddo fe fod o ddifri. Dim ond Duw sydd yn gallu wneud e. Dyna pam ni'n dweud, fedrwch chi ddim disgrifio eich profiad chi ar lefel ddynol. Y mae e'n rhywbeth goruwch naturiol. Mae e yn rhywbeth, fel gafodd Paul, fe welodd e'r goleini, dydyn ni ddim o reidrwydd yn gweld goleinio, ond mae e felly, mae yna rhywbeth, chi'n meddwl, mae hwn y tu hwnt i fi, mae tu fas i fi, a mae wedi dod, a mae'r ysbryd glân wedi dod ac agor fy llygaid ac wedi arwain fi at Grist. Ac yna wrth ddod at y groes. A mae'n dod a mae'n cymeryd, mae'r arglwydd yn cymeryd eich pechod chi, eich calon chi as ych eisiau. Beth sy'n digwydd? Mae'n rhoi calon lan yn llawn daioni chi. Mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Mae waed yn llifo. Ac mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Mae'n rhoi di gyfiawnder i chi, wisgo'i glogyn cyfiawnder a drosto chi. Chi'n cael eich gorchuddio. Sut? Hai berffeithrwydd ef. Chi ddim yn berffaith. Chi'n bell o fod yn berffaith. Fedrwn ni ddim fod yn berffaith. Ond dyma yw'r Cristnogaeth, a mae Iesu Grist yn rhoi ei berffeithrwydd i chi. Ac felly yng ngolwg y tad, mi rydych chi'n berffaith. Sut? Yng Nghrist. Ni dal i fethu, ond mae'n safle ni yng Nghrist yn lan. Mae wedi chi'n golchi ni'n lan. Mae wedi maddau'r cyfan. Mae wedi delio ar galon. Mae wedi rhoi calon lan i ni. Gai ofyn wrth gloi. A oes na waith o ddifri? Dydyn ni ddim yn gofyn a ydych chi wedi gwneud proffes. Dydyn ni ddim yn gofyn os chi'ch mynd i'r capel yn aml. Dydyn ni ddim yn gofyn i chi os ych chi'n tystiolaethu. Dydyn ni ddim yn gofyn i chi os chi'n mynd i'r cwrdd gweddi. Dydyn ni ddim yn gofyn y pethau yna, bod rheina i gyd yn dda. Dydyn ni'n gofyn os chi wedi darllen y Beibl a dysgu fe ar eich cof chi, mor hyfryd ac ardderchog yw e. Yr hyn i ni'n gofyn yw, a yw'r arglwydd wedi delio a'ch calon chi? A ydych chi wedi bod at droed y groes? A Iesu Grist yw popeth i chi? Achos os ddim, ac yn atebodd ac yn ddywedodd, pob planhigyn, yr hwn nis planodd fy nhadnefol, a ddi-wreiddir. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr hybuddion, ond yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i fod e'n gallu golchi'r galon ddiaf, yr un fwyaf brwnt o Dduw, i ni'n diolch i fod yn gallu golchi ni'n wynach na'r eira, a gallu'n gorchuddio ni a'i glogin o'i gyfiawnder. Ac o Dduw i ni yn rhoi y mawl a'r clod i ti. Felly o Dduw gweithio, ni'n gofyn y bydd yr ysbryd ar waith hyd yn oed heddiw, yn tywys y neidiau, o'i tywyllwch i oleini yr efengyl. Tyd felly, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni'n ganu'r emyn rhif 288, mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288 gyda sefyll i'w chanu.
Yn awr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.